1995, nace Rock al Parque gracias a la idea de Mario Duarte, Julio Correal y Berta Quintero, quienes emprenden un plan innovador que llega hoy a ser el festival más importante de Hispanoamérica y el tercero del mundo. En su primera versión, más de 80.000 personas asistieron, dejándose llevar con los sonidos de 1.280 almas, Fobia de México, junto a un cartel de primera que da por inaugurado este festival. En 1996 crece el número de escenarios y asistentes, llegando a los 105.000. Al siguiente año, la Alcaldía Mayor ve en Rock al Parque un espacio de esparcimiento y construcción de cultura, con dos escenarios simultáneos que permitieron la convivencia de más jóvenes y la visita de bandas internacionales. En el 99 nos visitan Café Tacuba, Molotov, Control Machete, Guillotina, Eminence, conformando el festival, considerado como uno de los mejores en toda su historia. La sexta edición vio desfilar 192.000 personas bajo el lema "De todos depende que la música no pare". En 2001 el rock se tomó durante 8 días la ciudad. Los 10 años de Rock al Parque se celebraron con un gran cartel internacional y un vasto montaje que tuvo dos escenarios alternos con la presencia de grupos como Catupecu Machu, Eli Guerra, Babasónicos, El Flaco Spinetta, Café Tacuba, Robbie Draco Rosa, Molotov y lo más selecto del rock nacional. En 2006 vio una alta asistencia de 320.000 personas. Rock al Parque rindió un homenaje al rock bogotano en 2007, al incluir en su programación a Agony, Ultrágeno y Aterciopelados, banda de cierre. Vida, máximo respeto. En 2008, el festival instó en su mensaje por la protección del agua y la tierra. Para el 2009, ya con 15 años, el festival cumplía su época juvenil y todos le seguían apostando al evento gratuito más importante de Colombia. El cartel reunió lo mejor de 70 bandas distritales y nacionales, 16 internacionales como Plastilina Mosh, Los Cafres e Instituto Mexicano del Sonido. 2010 abrió la puerta a bandas como Zoé, Andrés Calamaro, The Mills, Radio Suite, Seis Peatones, entre otras. Y Darte se convierte en 2011 en el organizador de Rock al Parque y La Media Torta se retoma como escenario. La Fuerza de la Diversidad apoyó el evento en 2012. Su cierre estuvo a cargo de Charlie García. Los sonidos de Escampida, Nosferatu, No Te Va a Gustar, Superlitio se conjugaron con un 2014 lleno de bandas alternativas y nuevas en la escena musical de la capital. Cumplía 20 años el festival. 2015 nos sorprende con bandas como Adrenaline Mob de Estados Unidos, Behemoth de Polonia, Café Tacuba de México, Diamante Eléctrico de Colombia, con 74 agrupaciones que definen que la música nos enseña que todo es posible, que la cultura vive en todas las manifestaciones de sonidos, que la sana convivencia es tolerar, escuchar y aprender del otro. Gracias, Rock al Parque.